Ҫак самантра хӑвӑр пӑхма пултарнӑ вуншар канала мар, хамӑрӑн наци телекуравне суйласа илнӗшӗн тав тӑватпӑр сире. Эрне вӗҫӗнче яланхиллех иртнӗ кунсенчи пӗлтерӗшлӗ пулӑмсене аса илетпӗр. Чӑваш Енре кӑҫалхи тӑхӑр уйӑхри ӗҫсене пӗтӗмлетеҫҫӗ. Правительство ларӑвӗнче министрсем хӑйсем ертсе пыракан тытӑмсем еплерех аталанса пынине хыпарларӗҫ. Промышленность производствин индексӗ 103 процентпа танлашнӑ. Кунта трактор заводӗн тӳпи пысӑк. Иртнӗ ҫул вӑл ӗҫлеменпе пӗрех пулсан, кӑҫал ҫулталӑк пуҫланнӑранпа 1000 ҫынна ӗҫе илнӗ. Ҫулталӑк вӗҫӗччен тата 1600 вырӑн пулмалла. Ял хуҫалӑх тытӑмӗнче те пысӑках мар пулин те ӳсӗмсем пур. Строительство тытӑмӗн кӑтартӑвӗ хальлӗхе 82%, анчах ҫулталӑк вӗҫӗччен вӑл самаях ӳсмелле. Инфляци Раҫҫейри кӑтартупа танлаштарсан сахалрах, хальлӗхе вӑл 1% ҫурӑпа танлашать. Федераци бюджетӗнчен пӗлтӗрхинчен 26% ытларах укҫа-тенкӗ килнӗ. Бюджетран никам та ахаль укҫа памасть. Эппин, эпир чӑнласах халӑха кирлӗ объектсем тума сӗнетпӗр. Хамӑр енчен тӳпе хыватпӑр, палӑртрӗ Михаил Игнатьев. Ҫынсене юхӑннӑ ҫуртсенчен куҫармалли программӑна та пӗтӗмлетрӗҫ. Пирӗн регион ку енӗпе ӑнӑҫлӑ ӗҫленине палӑртмалла. Хӑш-пӗр муниципалитетра кун пек ҫуртсем пачах та юлман. Ҫав вӑхӑтрах 192 юхӑннӑ ҫурта ҫынсене куҫарнӑ пулин те пӑсман-ха. Вӗсем тӗп хулана та килпетсӗр туса тӑраҫҫӗ. Шупашкар администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков ку ҫынсем килӗшмесӗр суда панипе ҫыхӑннине каларӗ. Ҫуртсене суд йышӑнӑвӗ хыҫҫӑн ҫеҫ пӑсма юрать иккен. Халӑх пуҫарӑвӗпе тӑвакан ӗҫсене пурнӑҫлама ҫитес ҫулсенче патшалӑх пулӑшӑвне ӳстерсех пырӗҫ. Сывлӑх сыхлавне аталантарма укҫа-тенкӗ ытлӑ-ҫитлӗ уйӑраҫҫӗ. Республикӑн кӑҫалхи бюджетне улшӑнусем кӗртеҫҫӗ. Хушма укҫа тӗпрен илсен халӑха социаллӑ пулӑшу пама каять. Ӗҫ ветеранӗсене, пӗрремӗш ача ҫуратакансемпе пепке усрава илекенсене тата виҫҫӗмӗшпе ун хыҫҫӑнхи ача ҫуратакансемпе пӑхакансене. Укҫан пулӑшу панипе пӗрлех патшалӑх ытти ҫӗнӗлӗхсем те кӗртет. Калӑпӑр, ватӑ ҫынсемпе сусӑрсене сывлӑх сыхлав ҫурчӗсене е социаллӑ пулӑшу паракан вырӑна илсе ҫӳреме кӑҫал 30 автомобиль туяннӑ. Михаил Игнатьев вӗсене тухӑҫлӑ усӑ курмаллине уйрӑммӑн палӑртрӗ. Кашни транспортӑн ҫул-йӗрне кунсерен тӗплӗн палӑртса хурӑр. Тен, икӗ-виҫӗ сменӑпа та ӗҫлеме тӳр килӗ, анчах транспортӑн пӗр сехечӗ те кӑлӑх иртмелле мар. Сывлӑх сыхлав тытӑмне кӑҫал малтан палӑртнинчен 1,5 миллиард тенкӗ ытларах параҫҫӗ. Пӗтӗмӗшле вара 2019-мӗш ҫулта республикӑн медицинине аталантарма 18 миллиард тенке яхӑн уйӑраҫҫӗ хыснаран. Укҫа-тенкӗ тӗлӗшпе пур ыйтӑва та татса паратпӑр, палӑртрӗ Михаил Игнатьев. Владимир Викторов министра патшалӑх паракан нухратпа тухӑҫлӑ усӑ курса сывлӑх сыхлав ӗҫне тата та ытларах тимлеме хушрӗ. Шупашкарти вун-вун ҫул каялла йӗркеленнӗ ансӑр урамсем паянхи татти-сыпписӗр машинӑсем юххипе ниепле те, паллах, килӗшсе тӑмаҫҫӗ. Электроаппарат тӑвакансен бульварӗ тӗп хулари икӗ пысӑк урама ҫыхӑнтарать: Карл Маркс урамӗпе Президент бульварне. Кунти транспорт пӑккисем кама кӑна тарӑхтарман пуль. Йӗри-тавра офиссемпе суту-илӳ ҫурчӗсем пулнӑран урамӑн ик айкки те автомашинӑпа тулса ларатчӗ. Паянтан вара лару-тӑру ҫӑмӑлланӗ. Эрнекун тӗп хулари электроаппарат тӑвакансен бульварӗ сарлака та меллӗ урам пулса тӑчӗ. Ӑна чӑн малтан пахаланӑ йышра пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулчӗ. Надежда Яковлевӑна сӑмах. Электроаппаратчиксен бульварне сарасси пирки пуҫласа 2016 ҫулта сӑмах хускатнӑччӗ. Ун чухне Шупашкар администрацийӗнче иртнӗ ларура икӗ мел сӗннӗччӗ. Пӗри ҫула тӑватӑ йӗр таран сарса пӑкӑсене пӗтересси, тепри машинӑсен юххине пӗр енлӗ ҫеҫ ярасси. Пӗрремӗшӗ ытла тӑкаклӑ пулнӑран ун чухне ҫула пӗр енлӗ тума йышӑннӑччӗ. Кӑҫал вара «Хӑрушсӑр тата паха ҫулсем» наци проекчӗпе ҫула сарма май тупнӑ. Республика кунӗ хыҫҫӑн кунта строительсем ӗҫлеме пуҫларӗҫ. Ҫула сарнисӗр пуҫне вӗсен канализаци, ҫутӑ, ҫыхӑну тытӑмӗсене куҫарма тивнӗ. Мӗн пур ӗҫ 48 миллион тенке кайса ларнӑ. Строительсен кунта тепӗр уйӑха яхӑн ӗҫлеме вӑхӑт пулнӑ пулин те ӑна графикпе чӳк уйӑхӗн 15-мӗшӗнче вӗҫлемелле пулнӑ. Ку ҫул ҫав тери кирлине шута илсе васкавлӑ тума май тупнӑ. Михаил Игнатьев ҫакӑншӑн рабочисене тав турӗ. Халӗ кунта ик еннелле те транспорт икӗ юхӑмпа ҫӳрӗ. Ҫуран утакансем валли меллӗ тротуар тата светофорсем вырнаҫтарнӑ. Ҫутӑпа вара энергие перекетлекен лампӑсем тивӗҫтереҫҫӗ. Паян кунта машинӑсем ҫӳреме пуҫларӗҫ те ӗнтӗ. Ҫулне питӗ чаплӑ тунӑ, питӗ такӑр, чисти Шупашкар шыв пекех туйӑнчӗ. Спасибо ҫулне тӑвакансене, организаторсене, хуҫисене, чӑваш хуҫисене. Да, питӗ нумай ҫак ҫулпа ҫӳреп, часто ҫӳреп, питӗ лайӑх, удобно иртсе ҫӳреме, кайма. Вот. Пурне те салам. Халь малашне кунта тӑмалла пулмасть пулин те. Ку магазина часто килеп. Халь питӗ лайӑх, кӗрсе тухма та удобно. Шупашкарти тӗп урамсене ҫыхӑнтаракан ҫул сыпӑкӗ уҫӑлни автомобиль хуҫисене сывлӑш ҫавӑрса яма пулӑшрӗ. Тепӗр пысӑк пӗлтерӗшлӗ ҫул хальлӗхе юсавра-ха. Иван Яковлев проспекчӗ машина таврашӗ чи нумай ҫӳрекен вырӑнсенчен пӗри. Кӑҫал авӑн уйӑхӗнче ӑна юсама тытӑнсан транспорт тавра ҫулпа кайма пуҫларӗ. Паянхи кун тӗлне мӗн тума ӗлкӗрнине тата хӑҫан ҫула уҫассине пӗлме эпир юсав пыракан вырӑна ҫитсе килтӗмӗр. Тӑххӑрмӗш пилӗкҫуллӑх проспектӗнчен пуҫласа Ашмарин урамӗ таранах ятарлӑ техника тӑрать. Ӗҫ шавӗ кунта ир пуҫласа каҫченех те чарӑнмасть. Подрядчик палӑртнӑ тӑрӑх йӗпе-сапаллӑ ҫанталӑк чӑрмав кӳмест. Хӑйӑ санӑн ҫине хӑйӑра пин шыв сапмалла, лайӑх пусарӑнтӑр тесе вӑл питӗ пулӑшать. Асфальт санӑн ҫине катоксене валессине тоже шывпа пин сапмалла. Паян куна шыв юхакан палӑссене ҫӗнӗ хуса тухнӑ, газ ҫӳреме тоже ҫавӑн пекех палӑссене хуса тухнӑ, кабельсем электричество валли ҫӗнӗрен хуса тухнӑ ҫул тӑрӑх ливневый стоксене тоже паян куна 100% туса хатӗрленӗ. Ҫул тӑршшӗ 2 ҫухрӑм мӗнпур ӗҫе 3 тапхӑрпа ирттерме палӑртнӑ. Хӑрушлӑхсӑр тата паха ҫулсем программӑпа килӗшӳллӗн 700 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ку тӑрӑхра иртсе ҫӳрекенсем ҫак улшӑнусене тахҫанах кӗтнӗ. Пилӗк-ултӑ ҫуккаллах ҫак ҫула тума шутланӑ. Ну вот халь майӗ пулчӗ ҫак ҫула тума. Ҫак ҫул ӗнтӗ кӑҫал кӗҫ ҫул хута каять. Лайӑх ҫул пулать, ултӑ полослӑ. И если малтан пробкӑсам пурччӗ, халь ҫак пробкӑсам ӗнтӗ шанатпӑр, пулмаҫҫӗ. Кӑҫал планпа килӗшӳллӗн 300 миллион тенкӗ ӗҫе кӗртмелле. Паянхи кун тӗлне пӗтӗмпех палӑртнӑ пек пулса пырать. Ҫуран ҫӳрекенсем пирки те манман. Автомашина ҫулӗпе юнашар вӗсем валли тротуар сарӗҫ. Кӑҫалхи вӑхӑтлӑх чӑрмава тӳссе ирттересси кӑна юлать. Паллах, ҫуран утакансем те, руль умӗнче ларакансем те такӑр ҫула кӑмӑллаҫҫӗ. Анчах пур ҫӗре те ҫак ырлӑх ҫитмен-ха. Пӗрисене юсама пуҫланӑ май ҫынсен шанӑҫӗ часах тӳрре тухасси кӗтмелли кӑна юлать. Теприсен вара ҫивӗч ыйту татӑласси выртса пӑхсан та курӑнмасть. Канаш хулинчи Энгельс урамӗнче пурӑнакансем хальлӗхе ҫул пирки ӗмӗтленме те хӑраҫҫӗ. Вӗсен хуйхи-суйхине Алексей Зотиков корреспондент пӗлсе килчӗ. Хулара пурӑнатпӑр пулсан та урама резина атӑсӑр тухаймастпӑр, пӗлтерет Канаш хулинчи Энгельс урамӗнче пурӑнакан Владимир Васильев. Ҫула 40 ҫул каялла сарнӑ. Ун чухнехи асфальт хулӑнӑшӗ те 5 сантиметр ҫеҫ пулнӑ. Пысӑк ҫуртсем хӑпартнӑ чух пысӑк тиев машинисем ҫула аркатса пӗтернӗ. Халӗ ҫак ыйту кунта пурӑнакансемсӗр пуҫне никама та пӑшӑрхантармасть. Ку урам ӗнтӗ вӑл пенсионерсен урамӗ. Эп кунта 40 ҫул пурӑнап. Манӑн юнашар пурӑнакан ҫынсем пӗри 82-ре, ман анне 83-ре, тепӗр сосед 92-ре, 90 урлӑ каҫнӑ. Осем патне скорый помощь килес пулсан та, осем килеҫҫӗ ҫак ҫул тӑрӑх, кайран водитель, шоферӗсем вӑрҫаҫ. Пурӑнакансем каласа панӑ тӑрӑх, ҫуркунне е кӗркунне урама кӗрсе тухма та май ҫук. Такси машинисем те кӗрешшӗн мар, васкавлӑ пулӑшу машинисем те аран-аран ҫитеҫҫӗ. Урамра хӗрлӗ автан алхасас пулсан кил-ҫурт кӗленине ҫеҫ сӑнасси юлать. Урамри ачасем те урисенчен атӑ хывмаҫҫӗ, шӑрӑх ҫу кунӗсенче кӑна пушмак тӑхӑнкалаҫҫӗ-мӗн. Ҫула хамӑр вӑйпа тытса тӑма тӑрӑшатпӑр, каласа кӑтартать Иван Никифоров. Килте мӗнле вак-тӗвек чул пур, пуринпе те кӑлтӑксене хупларӑмӑр. Пӳртри кӑмакасенчи пӑснӑ кирпӗчсене ҫул ҫине ятӑмӑр. Кунти урамри пӳртсенче кӑмака та юлмарӗ. Энгельс урамӗнче те ҫынсем пурӑннине хула администрацийӗ ҫула ҫитсен яланах аса илет. Вот даже депутат мане детсадран кунта искел щебенсем, кун пек депутат мандунчы суйланчышне. Вӗсем каларӗҫ, а кунта искелсе пӑрахчӗ, хӑвӑр вӑйпа салатӑр. Унта пӗр машин щебенни, унта те пӗр машин, все. Шел пулин те, Канаш хулинчи Энгельс урамӗнчи пек начар ҫулсем пӗрре ҫеҫ мар хулара. Вырӑнти пурӑнакансем влаҫ тытӑмӗсем патне пӗрре мар ҫӑхав ҫырнӑ, анчах та кӑлӑхах. Канаш хула администрацийӗнче пӗлтернӗ тӑрӑх, 2020 ҫулта та Энгельс урамӗнчи ҫул тӗплӗ юсав программӑра тӑмасть. Хушма укҫасем тумлас пулсан ҫеҫ ҫула тума пултараҫҫӗ. Ҫул тата транспорт ыйтӑвӗсем кашни ҫыннах пырса тивеҫҫӗ. Хулара пурӑнакансене те, ял халӑхне те. Иртнӗ эрнере республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев наци радиовӗпе тата Тӑван радио эфирӗнче ирттернӗ калаҫу та ҫакна тепре ҫирӗплетрӗ. Пӗрисене такӑр ҫул ҫукки канӑҫ памасть, теприсене вара транспорт ҫӳрекен йӗркене пӗрмай улӑштарса тӑни тарӑхтарать. Хӑш-пӗр ҫӗрте вара йӗрке пачах та ҫук пулмалла. Тӳрӗ эфира шӑнкӑравланӑ ҫынсем Шупашкартан хула ҫывӑхӗнчи ялсемпе районсене каякан автобуссен тӗлли-палли ҫуккипе кӑмӑлсӑр. Унччен халӑх тӗрӗс-тӗкелех тӗп хулари Ҫӗнӗ сала тата вокзал ҫумӗнчи автостанцисемпе усӑ курнӑ. Вӗсене хупса хунӑранпа ҫынсем нушаланаҫҫӗ те. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ автобуспа ҫула тухма хӑтланчӗ. Юлия Адюкова корреспондент ҫӗршер ҫынпа пӗрле хӑй те еплерех нуша курни ҫинчен хӑех каласа кӑтартать. Шупашкарти коопераци институчӗ ҫумӗнчи Ҫӗнӗ сала автостанци вун-вун ҫул хушши ҫынсене хула тулашӗнчи дачӑсемпе йӑлӑмри ҫӗрсене, тӗрлӗ яла ҫитме кирлӗ транспортпа тивӗҫтернӗ. Ҫу уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен вара вӑл Чӑваш автотрансорганизаци парӑма кӗнипе ӗҫлеме чарӑннӑ. Малтан унтан ҫӳренӗ транспорт халӗ Раҫҫа унки ҫывӑхӗнчи чарӑнуран каять. Кунтан муниципалитетсен хушшинчи маршрутпа 34 автобус ҫӳрет. Ку ҫӗнӗлӗх уйрӑмах машинӑсем нумай ҫӳренӗ вӑхӑтра пассажирсене те, водительсене те йывӑрлӑх кӳрет. Трудностьсем пулкалаҫ, пулмасть темест. Особенно час пик пиллӗксенче, саккӑрсенче. Паянка ҫук, ҫумӑр ҫӑвать, сивӗ пулать, ниҫта тӑма ҫук. Специальный будка кирлӗ, ограждение, ӑшӑ вырӑн, япала хума. А хӗлле кунта шӑнса вилеҫ ҫынсем, если ҫакӑн пек ҫара ҫӗрте тӑрса. Кунти чарӑнури вырӑн автошкулӑн вӗренӳ машинисем, таксисем килсе ларсан тата тӑвӑрланать. Ку халӑха пысӑк чӑрмав кӳрет. Шӑпах ҫак вырӑнта ҫӑмӑл транспорт водителӗсем валли ятарлӑ ҫул йӗркин паллисем пур. Вӗсем транспорта лартма юраманнине тата кунти йӗр маршрутлӑ транспорт валли пулнине ҫирӗплетеҫҫӗ. Ҫапах саккуна хирӗҫлекенсем те пурах. Ҫул ҫӳрев инспекторӗсем вӗсене юлашки 9 уйӑхра 10 ытла протокол ҫырса явап тыттарнӑ. Малашне вара йӗркене хирӗҫлекенсене ятарлӑ сӑнав камери тупса палӑртма, административлӑ явап тыттарма пулӑшӗ. Пассажирсемпе водительсен шучӗпе кунта машина лартмалли ҫула анлӑлатмалла, ятарлӑ станци е вокзал тумалла. Ҫуллахипе кӗркуннехи вӑхӑтсенче машина лартма май пулатчӗ-ха, анчах хӗлле еплерех пулӗ-ши тесе пӑшӑрханаҫҫӗ вӗсем. Кунта никам та тасмасть. Особенно ҫакна сапсалтараҫ тасмасть. Вон эпир ҫавна ҫитетпӗр ҫул варрине. Миҫе ҫын ҫавӑн чухлӗ шухӑш теҫҫӗ халӑхра. Хӑшӗ-пӗрне Раҫҫей ункинчи чарӑну килӗшет. Вӑл вӗсемшӗн меллӗ те. Ҫулран меллӗ мар пересадкӑсем тӑвас пӗт темиҫе. Кунта любой транспортпа килме пулать. Сивӗре эпир пурте график пӗлетпӗр. Примерно ҫав график вӑхӑтӗнче тулатпӑр. Пире кунтанах лайӑх. Кунтан лайӑх. Эпир кунтан тӳрех троллейбуспа пасартан килетпӗр те. Раҫҫей унки ҫывӑхӗнчи автостанцири пекех пассажирсене кирлӗ мелсем туса пама тӑрӑшнӑ. Канмалли ӑшӑ пӳлӗм, туалет, кассӑн икӗ диспетчер пункчӗ пур. Анчах вӗсем ӗҫлемеҫҫӗ. Кирлӗ билета та пассажирсем малтанхи пекех водительсенченех туянаҫҫӗ. Автостанципе ҫыхӑннӑ пӑтӑрмахлӑ ыйтӑва республика Пуҫлӑхӗн эрнесерен иртекен ларӑвӗнче те тапратнӑ. Транспорт тата ҫул-йӗр министерствин пуҫлӑхӗ Александр Николаев палӑртнӑ тӑрӑх, ку ыйтӑва татса пама пулӑшакан чи лайӑх мел – Ҫӗнӗ сала автостанцие тепӗр хут яни. Эрне кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Наталья Мальчикова, Борис Андреев. Тӑвай районӗ тӗрлӗ тытӑмран килекен укҫа-тенкӗпе пӗлсе тата тухӑҫлӑ усӑ курнӑшӑн республика Пуҫлӑхӗн грантне тивӗҫнӗ. 6 миллион тенкӗпе Тӑвайри тӗп лапама юсаҫҫӗ халь. Кунта уҫӑлса ҫӳреме тротуарсем те, фонтан та, сценӑпа палӑк та тума палӑртнӑ. Мӗнпур ӗҫ 15 миллион тенке кайса лармалла. Пӗр ҫулта тумалли ӗҫ мар ку паллах, анчах Михаил Игнатьев Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче пуҫ хунӑ салтаксене халалласа лартнӑ палӑка ҫитес ҫулхи Ҫӗнтерӳ кунӗччен вырнаҫтарма ыйтрӗ. Тӑвай тӑрӑхӗнче пулнӑ май республика Пуҫлӑхӗ «Акконд молоко» предприяти ӗҫӗ-хӗлӗпе те паллашрӗ. Кунта нумаях пулмасть ҫӗнӗ производство хута кайнӑ. Ҫу тата пластик бутылкӑсене сӗт кӑларма пуҫланӑ. Ҫак конвейерсене хута яма 50 миллион тенкӗ тӑкакланӑ, хушма 18 ӗҫ вырӑнӗ йӗркеленӗ. Завод паян талӑкне 80 тонна сӗт тирпейлеме пултарать. Унран 30 тӗрлӗ юр-вар кӑлараҫҫӗ. Михаил Игнатьев завод ӑнӑҫлӑ ӗҫлени район бюджетне те пуянлатма пулӑшнине палӑртрӗ. Чӑваш Енре инвестици проекчӗсемпе хута янӑ ял хуҫалӑх предприятийӗсем тивӗҫлӗ ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсенчен пӗри Шупашкар районӗнче вырнаҫнӑ Чебо Милк пӗрлешӳ. Ячӗ, паллах, чӑвашлах та, вырӑслах та мар, тухӑҫлӑхӗпе, халӑха ӗҫпе тивӗҫтернипе вара калама ҫук пысӑк пӗлтерӗшлӗ проект. Ҫак кунсенче унта пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулса килчӗ. Чебомилк пӗрлешӳ выльӑх-чӗрлӗх йышне ӳстерсе пыракан предприятисенчен пӗри. Унӑн хӑйне евӗрлӗхӗ хальхи технологисемпе усӑ курса ӗҫлени, энергие перекетлессине пысӑк тимлӗх уйӑрни. Кун пек производствӑсем уҫасси пирки республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев 4 ҫул каялла «Пӗрле пурӑнмалла, пӗрле ӗҫлемелле» программинче каланӑччӗ. Тутӑ та таса ӗне ҫеҫ техӗмлӗ сӗт парать тесе шутлаҫҫӗ фермӑра тӑрӑшакансем. Кунта выльӑхсем валли мӗн кирли йӑлтах пур. Ҫителӗнмелли нумай ӗҫе аппаратсем пурнӑҫлани. Сӑмахран, вӗсем выльӑх апатне пӗр вырӑнтан тепӗр вырӑна куҫараҫҫӗ. Фермӑра ҫавӑн пекех ӗнесем валли йӗркеленӗ ятарлӑ сывлӑша уҫӑлтармалли хатӗрпе, тусан пылчӑкран, паразитсенчен тасатакан щеткӑпа усӑ кураҫҫӗ. Ӗне сӑвакан залта 48 вырӑн. Ҫапах пӗр смена хушшинче 3 доярка ҫеҫ ӗҫлет. Кашни 16 ӗне суса ӗлкӗрет. Ку ӗҫченсен тӑрӑшулӑхӗпе пӗрлех усӑ куракан хатӗрсем меллӗ пулнине ҫирӗплетет. Ӗҫлеме йывӑр мар халь, малтанхи пек мар. Ӗнесем, конечно, нумайланаҫҫӗ. Кашнинче нумай-нумай пыраҫҫӗ кашнинче. Но компьютерпа, автоматпа питӗ ҫӑмӑл ӗҫлеме. Аппаратсем пӗр-пӗринпе ҫыхӑннӑ, вӗсем компьютерпа ӗҫлеҫҫӗ. Ҫавӑнпа пӗр вӑхӑтрах темиҫе ӗҫ пурнӑҫлама пулать. Сӑмахран, ӗне сунӑ чухнех аппарат мӗн чухлӗ сӗт панине кӑтартса пырать. Сӗте экспресс-тест урлӑ кӑларса унта мӗн чухлӗ соматика клеткисем пуррине палӑртать. Сменӑра миҫе ӗне сумаллине, сӑвӑм мӗн чухлӗ пулнине тата пулмаллине дояркӑсене планшет кӑтартса пырать. Фермӑра ытларах ҫамрӑксем. Вӗсенчен пӗри Ирина Филиппова зоотехник-селекционер. Кунта вӑл ял хуҫалӑх академине вӗренсе пӗтернӗ хыҫҫӑн тӳрех ӗҫлеме пуҫланӑ. Мана кунта ӗҫлеме питӗ килӗшет. Кунта веҫех автоматизаци. Ӗне хыҫҫӑн чупмалла мар. Компьютер, селекционные ворота, веҫ тытать. Чебомилк фермӑра кунсеренех 700 яхӑн ӗнерен 19-20 тонна сӗт туса илеҫҫӗ. Ҫитес ҫул кунта 1800 пуҫ ӗне валли тепӗр ферма тума палӑртнӑ. Вӑл туса илекен продукцие ӳстернипе пӗрлех ҫынсене ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем те туса парӗ. Чӑваш Енре пушарта вилекенсемпе шывра путакансен йышӗ ҫулсерен чакса пырать. Ку вӑл, паллах, ырӑ пулӑм. Анчах та никама та лӑпланма ирӗк памасть. Синкерлӗ пулӑмсенчен сыхлассипе тата вӗсене сирсе ярассипе ӗҫлекен комиссире уйрӑммӑн палӑртрӗҫ ҫакна. Иртнӗ эрнере Раҫҫейре синкерлӗ пулӑмсем темиҫе те пулчӗҫ. Шыв-шур пӗвене татса кайса шар кӑтартни те, пысӑк пушарсем алхасни те. Хӑрушлӑх пӗр кӗтмен ҫӗртен сиксе тухма пултарать. Ҫавӑнпа та Михаил Игнатьев пурне те сыхӑ пулма хушать. Акӑ Чӑваш Енри синкерпе кӗрешекен министерство пуҫлӑхӗ Вениамин Петров шут хисепсем илсе кӑтартать. Шывра путнӑ тӗслӗхсемпе пӗтӗмӗшле илсен Атӑлҫи тӑрӑхӗнче эпир вӑтаммисен йышӗнче. Пӗлтӗрхи ҫак тапхӑрччен республикӑра 31 инкеке шута илнӗ. Кӑҫалхи 9 уйӑхра 24 пӑтӑрмах пулнӑ. 22 ҫын шывра путса вилнӗ. Атӑл шывӗ пирки калас тӑк кӳршӗлле Мари Республикипе пӗр-пӗрне аван ӑнланса пулӑшса ӗҫлеҫҫӗ ҫӑлавҫӑсем. Шар куракан Шупашкар ҫывӑхӗнче-и е Ҫармӑссен ҫыранӗнче-и тӳрех пӗр-пӗрне пулӑшма васкаҫҫӗ. Инкексем чакнин тепӗр сӑлтавӗ иртнӗ ҫулсенче республикӑра шыва кӗме ятарласа хатӗрленӗ вырӑнсен шучӗ самай нумайланни. Хуласенче кӑна мар, ял таврашӗнче те. Эпир халь кашни ял тӑрӑхӗнчех, ялсенче ҫынсем кӑҫта нумайрах шыва кӗреҫҫӗ, ҫав вырӑнсене пирӗн шывра ҫӳрекен водолазсемпе тӗрӗслесе тухатпӑр. Ҫав тӗрӗсленӗ вӑхӑтра тӗрлӗ япаласем тупатпӑр. Тӗрлӗ металлоломран пуҫласа культиватор лапписем. Вот кунта куратӑр, лавккара усӑ курнӑ тавар илнӗ чухне ҫак туртса ҫӳремелли тележкӑпа шыв хӗррине килнӗ, ӗҫсе ҫинӗ, пӗтернӗ, тележкине шыва пӑрахнӑ. Ҫавӑнта ҫынсем шыва кӗреҫҫӗ. Ҫанталӑк сивӗтни, паллах, ҫынсене шывран пистерет. Анчах шел пулин те, юханшывсемпе кӳлӗсем шӑннӑ-шӑнманах вӗсене пулӑҫсем сырса илни канӑҫ памасть. Хӑрушлӑх ҫинчен асӑрхаттарсах тӑраҫҫӗ пулин те, тимсӗрсем тупӑнаҫҫех. Ҫӳхе пӑр ҫине автомашинӑпа тухнине вара ӑссӑрлӑх тесен те ҫылӑх мар. Пирӗн пӗрлехи кулленхи ӗҫре нумай ыйтӑва пӑхса тухма тивет, анчах ҫынсен хӑрушсӑрлӑхӗ яланах малта тӑрать. Кашни ҫынпах тӗл пулса калаҫма тӑрӑшмалла, ӑнлантарса пама пӗлмелле. Йӗркене пӑхӑнмасан инкек пуласси те часах, асӑрхаттарчӗ Михаил Игнатьев синкерлӗ пулӑмсенчен сыхлакан комисси пайташӗсене. Ҫак эрнере республика Пуҫлӑхӗ Канаш районӗнче те пулчӗ. Ачасене цифра технологийӗсене вӗрентмелли центр ӗҫӗ-хӗлӗпе сивӗтмӗшсем кӑларакан предприятие хута яма хатӗрленипе паллашрӗ. Ҫавӑн пекех Шӑхасан салинчи ҫӗнӗ культура керменне ҫӗклесси еплерех пынине те тӗрӗслерӗ. Ачасене хушма пӗлӳпе тивӗҫтерекен вӗренӳ центрӗ пӗтӗмпех хальхи пурнӑҫпа тӳр килет. Ӑс пухма, аталанма пур май та пулӗ кунта. Иккӗмӗш тата виҫҫӗмӗш хутсене те часах туса ҫитермелле. Канашри педагогика колледжӗн директорӗ Геннадий Косолапов пӗлтернӗ тӑрӑх, юсав ӗҫӗсем палӑртнӑ графикпе пурнӑҫланаҫҫӗ. Пӗтӗмӗшле центра раштав уйӑхӗнче Пӗтӗм Раҫҫейри IT-куб кунӗнче хута яма палӑртнӑ. Ҫурта хӑпартса туллин пурнӑҫа кӗртме пурӗ 42 миллион ытла укҫа пӑхса хӑварнӑ. Ачасем кӑсӑкланма пӗлеҫҫӗ. Вӗсене вӗрентекенсем те тарӑн паха пӗлӳ илнӗ специалистсем, палӑртрӗ республика Пуҫлӑхӗ. Канаш хулинчи сивӗтмӗшсем кӑларакан предприятинче те хӗрӳ ӗҫ пырать. Кунта уже резидентсем ҫӗнӗ производство уҫма хатӗрленеҫҫӗ. Пӗрремӗш производство каять Ҫӗн ҫул умӗн. 14 000 квадратлӑ метр хатӗрленӗ производство помещенине уҫмашкӑн. Вӗсене курсассӑн эп те савӑнса тӑратӑп. Пӗрремӗш этапра ӗҫлеме пуҫлаҫҫӗ 60 ҫын, иккӗмӗш этапра 120 ҫын. Вот 120 ҫын валли ҫӗнӗ ӗҫ вырӑн пулать. Объекта ҫӗклеме инвестор пурӗ 600 миллион тенке яхӑн укҫа янӑ. Юлашки 3 ҫулта индустри паркне пурӗ 1 миллиард та 415 миллион хывнӑ. Пуласлӑхра ҫак лаптӑкра сакӑр предприяти уҫӑласси куҫкӗрет, терӗ регион пуҫлӑхӗ. Канаш районӗнчи Шӑхасан салинче клуб хута кайсан халӑх валли тата та ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем пулӗҫ. Ҫурта ял территорийӗсене аталантарассипе ҫыхӑннӑ федераци программине тӗпе хурса хӑпартса лартнӑ. Объектӑн строительство ӗҫне пурнӑҫлама 55 тенкӗ уйӑрнӑ. Культура керменӗн строительство ӗҫӗ вӗҫленнӗпе пӗрех. Специалистсем графикпе килӗшӳллӗн мӗнпур ӗҫе пурнӑҫланӑ. Канаш районӗнчи клубӗнче ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗ 10 пулать клубра ӗҫлекенсем. Вот паянхи куна илес пулсассӑн тата лайӑхрах майсем эпир хамӑр ӗҫре туса памалла ҫамрӑксем валли. Кам ӗҫлесшӗн хӑй пурӑннӑ вырӑнта, кам ӗҫлесшӗн Чӑваш Республики ҫӗрӗ ҫинче ӗҫлесе пирӗн республика шайӗнчи налогсене те вӗсем пуҫтарма пулӑшса параҫҫӗ. Ҫӗнӗ культура ҫурчӗ хӑтлӑ та илемлӗ. Кунта 300 ҫын вырнаҫмалӑх курав залӗ те, пултарулӑх ушкӑнӗсем валли пӳлӗмсем те ҫителӗклӗ пулӗҫ. Ял тӑрӑхӗсене аталантармалли тата ытти программӑсем пулӑшнипе иртнӗ ҫулсенче клубсем те, фельдшерпе акушер пункчӗсем те, ача сачӗсемпе шкулсем те чылай уҫма май килчӗ. Ҫак кунсенче Канаш районӗнчи Маякри тата Вӑрнар районӗнчи культура ҫурчӗсем юсав хыҫҫӑн алӑкӗсене уҫрӗҫ. Пирӗн ялта хастар та пултарулӑха юратакан ҫынсем пурӑнаҫҫӗ теҫҫӗ Маякри клубра ӗҫлекенсем. Халӑх вара культура ҫурчӗн ӗҫченӗсене ялти пурнӑҫа хаваслӑрах, интереслӗрех тунӑшӑн мухтаҫҫӗ. Ҫапла пӗр-пӗрне хакланӑран килӗштерсе пурӑнаҫҫӗ те кунта. Кун пек чухне вара кил-тӗрешри япаласем те кӗвӗ кӑларма пуҫлаҫҫӗ. Клубра ултӑ пултарулӑх лаҫҫи ӗҫлет. Вӗсен хушшинче аслисем валли те, ачасем валли те пур. Халӗ кунта вӗсене тата та меллӗрех пулӗ. Малтан пирӗн клуб питӗ тӗксӗмччӗ. Халӗ вара кӗрсессӗнех ҫутӑ, таса, тирпейлӗ, хитре. Ку клуба пирӗнне кӗрсе тухма та питӗ кӑмӑллӑ халь. Хӑҫан мӗн праҫник пулать, пурмах килеп. Ӗҫлемен чухне те килеп, ман икӗ вуннушка пур та ҫавса ереп те вара коллегине пулӑшкаласа ҫӳреп. Концертсем лартатпӑр ак сейчас, ноябрь праҫникӗ пулать, унта лартатпӑр. Финклуб заведующи те питӗ лайӑх, ҫыннисем те питӗ лайӑх. Юсава кӗске вӑхӑтра туса пӗтернине те палӑртаҫҫӗ ял ҫыннисем. Тӑррине, чӳречесемпе алӑксене, урайне йӑлт улӑштарнӑ. Строительсем ҫӑвӗпех ӗҫленӗ кунта. Клуб ӗҫченӗсен кӑмӑлне, вӗсен сӗнӗвӗсене те шута илнӗ-мӗн. Вӑрнарти культура ҫурчӗ юсав хыҫҫӑн уҫӑлнӑ май ял кинофестивальне йышӑнчӗ. Кӑҫал ӑна Андриян Николаев летчик-космонавт ҫуралнӑранпа 90 ҫул ҫитнине халалланӑ. Кинооборудовани Вӑрнара 2017 ҫултах килнӗ. Юсав иртнӗ май ҫутӑ, сасӑ хатӗрӗсемпе те тивӗҫтернӗ. Ҫакӑн йышши юсавсем республикӑри клубсенче тата та иртӗҫ. Малашне вӗсене комплекслӑ ял аталанӑвӗ наци проекчӗ пурнӑҫлама пулӑшӗ. Халӑха пысӑк пахалӑхлӑ ҫӗнӗ йышши медицина пулӑшӑвӗсемпе тивӗҫтересси, сывлӑх сыхлавӗн туризмне аталантарасси, сывлӑх сыхлавне цифра ҫине куҫарасси. Асӑннӑ ыйтусем, паллах, пурте пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Республика больницисен тӗп тухтӑрӗсем Михаил Игнатьевпа тӗл пулса шӑпах ҫак тӗллевсене еплерех пурнӑҫа кӗртесси пирки калаҫрӗҫ. Сывлӑх сыхлавӗн тӗп тӗллевӗ, паллах, халӑхӑн сывлӑхне упрасси, палӑртрӗ республика ертӳҫи. Кирек хӑш ҫултисене те, тин ҫеҫ ҫуралнӑ пепке-и, ача-пӑча-и, ҫулланнӑ ҫын-и е сумлӑ ватӑ-и. Пурне те вӑхӑтра пахалӑхлӑ медицина пулӑшӑвӗпе тивӗҫтермелле. Наци сывлӑхне упрас тесен чир-чӗрсене малтанхи тапхӑрӗнче тупса палӑртнине пысӑк тимлӗх уйӑрмалла. Чӑваш Ен ҫыннисен пурнӑҫ шайне ӳстересси пирки калакан хушупа килӗшӳллӗн республика бюджетӗнчен сывлӑх сыхлав тытӑмне аталантарма 1 миллиард тенкӗ хушма укҫа уйӑрнӑ. Ҫитес ҫулсенче сывлӑх сыхлав учрежденийӗсене тӗпрен юсама май парӗ ҫак укҫа. Мулӑн пӗр пайӗ сиплев ҫуртсене пурлӑхпа техника базине ҫӗнетме пулӑшӗ. Раштав уйӑхӗнче Шупашкарти нумай профильлӗ тӗп сыватмӑша хута ярӑпӑр. Ҫитес ҫул хулара ачасен инфекци стационарӗ уҫӑлӗ. Малашне те халӑхӑн сывлӑхне упрама ытти медицина учрежденийӗсене ҫӗклесси планра пур, пӗлтерчӗ сывлӑх сыхлав министрӗ Владимир Викторов. Ҫӗнӗ сыватмӑшсене хута яни, тӗплӗ юсав туни, пурлӑх туянни, паллах, кирлӗ. Медицина ӗҫченӗсем вара чи пӗлтерӗшлисем, ҫыннӑн пурнӑҫне ҫӑлса хӑварма витӗм кӳрекеннисем. Ҫавӑнпа мӗнпур медицинӑра вӑй хуракансем хӑйсене шанса панӑ ӗҫе яваплӑ пурнӑҫласса шанатпӑр, пӗтӗмлетрӗ тӗлпулӑва Михаил Игнатьев. Эрне кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Ольга Бурочкина, Игорь Зверев. Халӗ вара пирӗн кӑларӑмра кӗске тӑхтав пулӗ. Ун хыҫҫӑн каллех тӗл пулӑпӑр. Ҫемье пурнӑҫ тӗрекӗ. Ҫемье никӗсӗ вара, паллах, юрату. Анчах та пӗр-пӗрне юратса пӗрлешни ҫеҫ ҫителӗксӗр. Ҫӗнӗ пурнӑҫ парнелени йӑха тӑсни кашни ҫыншӑн пӗлтерӗшлӗ. Ҫуралакан ачасен шутне ӳстерес, хӗрарӑмсене хырӑм пӑрахас шухӑшран сыхлас, пулас аннесене тӗрлӗ енлӗ пулӑшас тӗллевпе Раҫҫейре «Анне туйӑмӗн сӑваплӑхӗ» конкурс иртет. Чӑваш Ен чысне унта Надежда Скворцова психолог хӳтӗленӗ. Малтисен шутне кӗнӗ. Унпа манӑн ӗҫтеш Маргарита Мельникова паллаштарать. Хырӑм пӑрахни организма сиенлетсе малашлӑхра анне пулас телее те ҫапса хуҫма пултарать. Ҫамрӑксем малашлӑхран хӑраса, пӗчӗк пепкешӗн явап тытайманран, шухӑшсӑр ҫамрӑклӑхпа сыв пулашма хатӗр маррипе ачан пурнӑҫне татма йышӑну тӑваҫҫӗ. Пурнӑҫра йывӑр лару-тӑру, ачана ура ҫине тӑратма вӑй-хал ҫитменни, ҫак сӑлтавсем те хӑрушӑ утӑм патне туртаҫҫӗ. Ҫакӑн пек шухӑшлӑ хӗрарӑмсемпе ӗҫлет те хула клиника центрӗн хӗрарӑмсен консультацийӗн психологӗ Надежда Скворцова. Пирӗн хула клиника центрӗн хӗрарӑмсен консультацине ҫие юлнӑ хӗрарӑм ача пӑрахас шухӑшпа килсен пирӗн медицина психологӗ патне малтанах каймалла. Вӑл медицина психологӗ калаҫнӑ хыҫҫӑн пӗрре те, иккӗ те, виҫҫӗ те калаҫма пултарать. Хӗрарӑмӑн шухӑшӗ улшӑнмалла. 2018-мӗш ҫулта пирӗн хӗрарӑмсен консультацинче 34 сыхласа юлнӑ ача пурнӑҫӗ. Ҫавӑнпа та 34 ача ытларах ҫуралчӗ пирӗн. Ытти йывӑр самантсем, канӑҫсӑрлантаракан ыйтусем сиксе тухсан та консультацие ҫӳрекен хӗрарӑмсем психологран пулӑшу ыйтма пултараҫҫӗ. Шӑпах паян та Надежда анне пулма хатӗрленекен тата канаш-сӗнӳ илме килнӗ ытти хӗрарӑмсемпе те тӗрлӗ хӑнӑхтарусем ирттерчӗ. Ман пӗрремӗш ывӑл 17-ре, эпӗ ӑна 22-ре ҫуратнӑ. Иккӗмӗш ачапа эп не могла долго забеременеть. Вот ман получилось беременеть тума. Психолог мана, конечно, питӗ вӑйлӑ пулӑшрӗ. Халӗпе ҫуратма хатӗрленетӗп. Уже ҫичӗ уйӑхра, декабрьте хамӑн алла ача илесшӗн Новый года. Любовь Ефимова вара хӑйӗн хӗрӗпе консультацие час-часах пӗрле килет. Унӑн сывлӑхӗпе кӑсӑкланать. Психологпа канашлама май пурришӗн вӑл та савӑнать. Усӑллӑ япала. Эпир, например, хамӑр ялтан килнӗ те кунта ни аннесем, ни аттесем никам та пулман. Этот, пулӑшаканнисем тоже никам та пулман. Хамӑр тӑнпа, хамӑр пурнӑҫа малалла майлаштарса пынӑ. Халь ҫав психологсем питӗ пулӑшаҫҫӗ тесе шутлатӑп. Ҫулталӑкри кулленхи ӗҫ, материал ҫумне материал, тулли кӑмӑлпа ӗҫлени, ӗҫе тивӗҫлӗ пурнӑҫлани шӑпах та Раҫҫейри конкурсра иккӗмӗш вырӑн йышӑнма май панӑ та. Пурӗ конкурсра 53 регионтан 300 ытла ҫын хутшӑннӑ. Ача ҫурални, паллах, питӗ пысӑк телей. Пепкене ача садне вырнаҫтарма пултарни те ашшӗ-амӑшӗшӗн калама ҫук пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Ку енӗпе республикӑри лару-тӑру ҫулсеренех лайӑхланса пырать. Патшалӑх программисем пулӑшнипе 2013-мӗш ҫултанпа Чӑваш Енре 44 ача сачӗ уҫнӑ. Кӑҫал вара 16 ҫӗклеҫҫӗ, вӗсенчен вуннӑшӗ Шупашкарта. Унсӑр пуҫне киввисене те ҫӗнетеҫҫӗ. Манӑн ӗҫтеш Татьяна Раевская эрнекун юсама палӑртнисенче те ҫӗнӗ ача сачӗ уҫнӑ уявра та пулса курчӗ. Сад микрорайонти 207-мӗш ача сачӗ аякранах мӑнаҫлӑн курӑнса ларать. Часах икӗ хутлӑскере 240 ача ҫӳреме тытӑнӗ. Вӗсене 12 ушкӑна пайлӗҫ. Ҫӗнӗ ача садне уҫмашкӑн халӑх йышлӑн пуҫтарӑннӑ. Ачасемпе вӗсен ашшӗ-амӑшӗ, кукашшӗ-кукамӑшӗ, аслашшӗ-асламӑшӗ, таврара пурӑнакансем. Республика Пуҫлӑхӗ пухӑннисене саламланӑ май ку пирӗн кӑҫал уҫӑлнӑ ҫӗнӗ йышши 4-мӗш ача сачӗ терӗ. Ҫитес ҫул тата тепӗр 9 садик тума пуҫласса палӑртрӗ. Питӗ аван, паянхи илемлӗ кун. Ҫакӑн пек районта, пирӗн пысӑк район, ҫӗнӗ садик ӗҫлеме пуҫӑнасси ҫинчен илтрӗмӗр те эпир чунтанах савӑнтӑмӑр. Халиччен эпир ҫӳренӗ 172-мӗш садике. Инҫерех пулса пире ҫӳреме. Пушар тата хурал сигнализацийӗсем, шалти тата тулашри видеосӑнав камерисем. Сывлӑхпа хӑрушсӑрлӑх та садикре малти вырӑнта. Пӗрремӗш хутра бассейн вырнаҫнӑ. Шыва тасатма ятарлӑ ультрафиолет пайӑркисемпе усӑ кураҫҫӗ кунта. Пӳлӗмсене те пӗтӗмпех ҫӗнӗ йышши хатӗр-хӗтӗрпе тивӗҫтернӗ. Манӑн икӗ ача. Асли ҫӳрет Николаевна 35-мӗш садика. Пирӗн ҫак ҫӗн садика ҫӳрес килет. Кунта аталанма майсем те пур. Ку садикӑн хӑйне евӗрлӗхӗ пур. Ачасем пур енлӗн аталаннипе, сывӑ та пахалӑхлӑ апатланӑва тивӗҫтернипе пӗрлех пӗчӗклех тӗрлӗ професси вӑрттӑнлӑхне, робототехника ӑсталӑхне алла илме пултарӗҫ. Пулас ӑрушӑн нимӗн те шел мар. Сӑмах май, калӑплӑ проекта пурнӑҫлама 148 миллион тенкӗ кайнӑ. Ҫӗннисем уҫӑлни, паллах, савӑнтарать. Анчах та республикӑра юсав ӗҫӗсем кӗтекен ача пахчисем те пур. Республика Пуҫлӑхӗн хушӑвӗпе ҫитес ҫул ача сачӗсене юсама хыснаран 400 миллион тенкӗ уйӑрӗҫ. Ҫак нухрат 1970-мӗш, 80-мӗш ҫулсенче хӑпартнӑ шкулчченхи вӗрентӳ учрежденисене пӗтӗмпех ҫӗнетме май парӗ. Пулӑшӑва тивӗҫекенсенчен пӗри Шупашкарти Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районӗнчи 9-мӗш пилӗкҫуллӑх урамӗнче вырнаҫнӑ 75-мӗш ача сачӗ. 1974-мӗш ҫулта хӑпартнӑскере тӗпрен юсаман. Ҫавӑнпа та вӑл самай юхӑнма ӗлкӗрнӗ. Ку садике питӗ кирлӗ юсав ӗҫӗсем. Мӗншӗн тесен пирӗн урайсем те, стенисем те пӗтӗмпех ванса пӗтнӗ. Эп ку садикре 10 ҫул ытла ӗҫлетӗп. Ку садике 500 ытла ача ҫӳреҫҫӗ. Хамӑн группӑна ман 30 ҫын ҫӳрет, 30 ача. Уйӑрса панӑ укҫапа 75-мӗш садикӑн икӗ корпусне те юсама май килӗ. Ҫапла Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районӗнчи ачасем те хӑтлӑ та илемлӗ ҫурта ҫӳреме тытӑнӗҫ. Иртнӗ кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Павел Ритков. 2017-мӗш ҫултанпа тӗп хулари ача садӗсенче апатлану блокӗсене те ҫӗнетеҫҫӗ. Ҫапла майпа патшалӑх пулӑшнипе апатлану вырӑнӗсене тӗпрен улӑштараҫҫӗ, унта ҫӗнӗ хатӗрсем вырнаҫтараҫҫӗ. Юлашки 3 ҫулта ку ҫӗнӗлӗхпе Шупашкарти 13 ача сачӗ усӑ курма ӗлкӗрнӗ. Вӑл шутра Шупашкарти Ленинла комсомол урамӗнчи 167-мӗш ача йӑви те. Ҫитӗнекен ӑру ҫирӗп сывлӑхлӑ пуласси мӗн ҫинчен чылай килет. Апат пахалӑхӗ вара ӑна тӗрӗс хатӗрленипе тӳрремӗнех ҫыхӑннӑ. Ҫакна 167-мӗш ача садне ҫӳрекенсем хӑйсен тӗслӗхӗпе ҫирӗплетме пултараҫҫӗ. Кунта нумаях пулмасть апат-ҫимӗҫ блокне ҫӗнетнӗ, хальхи йышши оборудованипе тивӗҫтернӗ. Илсе килмелли тата та пур-ха. Кӗҫех пире ҫӗнӗ оборудовани килсе параҫҫӗ, пара конвектоват. Халӗ эпир запеканкӑсене, котлетсене духовкӑра пӗҫеретпӗр. Пара конвектоват килсе парсан пире тата та ҫӑмӑлрах пулать. Ҫӗнӗ хатӗрсем лартнипе апат пӗҫерекенсем уйрӑмах кӑмӑллӑ. Галина Мартынова ку садикре 30 ҫул ытла ӗҫлетӗп тет. Халиччен тӗпелти хатӗр-хӗтӗре тӗпрен улӑштарман пулнӑ. Савӑнсах ӗҫе килеп ҫакӑн пек хитре оборудованисем лартнӑшӑн, ҫакӑн пек хитре садик ремонта тунӑшӑн питӗ савӑнсах ӗҫлетпӗр пурте. Ҫакнашкал улшӑнусем вара кӑҫал пӗтӗмпе 12 ача садӗнче пулса иртнӗ. Ку тӗллевпе хыснаран 20 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫулталӑк вӗҫӗччен тата тепӗр 103 ача садӗнче апатлану блокне улӑштарма тӗллев лартнӑ. Чӑваш автономи облаҫӗ 100 ҫул тултарнӑ тӗле медаль хатӗрлеҫҫӗ. Унӑн эскизӗ те паллӑ ӗнтӗ. Чӑваш автономийӗн ҫавра ҫулӗ тӗлне кӑларакан медале Михаил Игнатьев ҫак кунсенче ятарлӑ хушупа ҫирӗплетрӗ. Медалӗн пӗр енне Чӑваш Республики, Чӑваш автономи облаҫӗ 100 ҫул сӑмахсем ҫырнӑ. Тепӗр енче чӑваш халӑх поэчӗн Петӗр Хусанкайӑн сӑввинчи «Эпир пулнӑ, пур пулатпӑр» йӗркесене палӑртнӑ. Ӑна Чӑваш Ене аталантарма, культурӑпа халӑх хутшӑнӑвне ҫирӗплетме нумай тӑрӑшнӑ ҫынсене парӗҫ. Вӗсен йышӗнче хамӑр ҫӗршывра е чикӗ леш енче пурӑнакансем те пулма пултараҫҫӗ. Ҫак паллӑна кама чыслассине Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ палӑртать. Ҫавра пулӑмпа ҫыхӑннӑ медале пурнӑҫран уйрӑлса кайнӑ ҫынсене памаҫҫӗ. Чӑваш автономийӗ йӗркеленӗренпе 100 ҫул ҫитнине халалланӑ ӗҫсем пуҫланчӗҫ те ӗнтӗ. Крым Республикинче чӑваш культурин кунӗсем иртрӗҫ. Хӗвеллӗ ҫурутравра пурӑнакан йӑхташӑмӑрсем хӑнасене тулли кӑмӑлпа кӗтсе илчӗҫ. Уявра юрӑ-ташӑпа савӑннипе пӗрлех икӗ енлӗ килӗшӳсем те алӑ пусрӗҫ. Максим Горький ячӗллӗ вырӑс драма театрӗнче лӑк тулли халӑх. Чӑваш ҫӗрне чӗрере упракансем, аякра та чӑваш культурине, чӗлхине, йӑла-йӗркине упраса хӑварма тӑрӑшакансем, чӑваш культурипе кӑсӑкланакансем пуҫтарӑннӑ кунта. Эпир хамӑр чӑваш чӗлхине аталантарма ҫынсем хушшинче чӑваш камне питӗ тӗплӗн каласа ӑнлантарса ӗҫлетпӗр. Пирӗн ансамбль пур. Ансамбль Симферопольте «Хӗвел» ятлӑ. «Хӗвел» ятлӑ ансамбльте хӗрачасем пирӗн вуннӑн. Пурте хитре, пурте маттур, пурте тӗрлеҫҫӗ, юрлаҫҫӗ, ташлаҫҫӗ. Малтанах хӑнасене икӗ республикӑн культура министрӗсем Константин Яковлев, Арина Новосельская саламларӗҫ. Крым ҫӗрӗ ҫине килнӗ хӑнасем йышлӑ. Вӑл шутра Чӑваш патшалӑх академи симфони капелли тата юрӑпа ташӑ ансамблӗ. Оперӑпа балет театрӗн артисчӗсем те хӑйсен пултарулӑхӗпе куракана тыткӑнларӗҫ. Паянхи кун аякри Крым ҫӗрӗ ҫинче 6000 ытла чӑваш пурӑнать. Ҫавӑнпа та Крым Республикинче те ытти чӑвашсемпе хутшӑнма май пулнишӗн, ҫапларах пысӑк уяв йӗркеленишӗн вӗсем чунтан хӗпӗртеҫҫӗ. Симферополь хулинче пурӑнатӑп. Мӗн каласшӑн? Ҫавӑнта пулнӑ чухне кураттӑмӑр, паллашаттӑмӑр чӑвашсемпе. Пӗрле юрлаттӑмӑрччӗ, аса илеттӗмӗр чӑваш юррисене, сӑввисене калаттӑмӑрччӗ. Ман халь виҫӗ ача кунта ӳстертӗм. Пурте ывӑл ача. Внук, икӗ внук ман. Внука вӗрентетӗп чӑваш сӑмахӗсене калама, шутлама вӗрентетӗп. Уявра ӗҫлӗ самантсем пирки те манмарӗҫ. Икӗ республикӑн культура министерствисем малалла та пӗр-пӗринпе тачӑ ҫыхӑнура ӗҫлес тӗллевпе ятарлӑ килӗшӳ алӑ пусса ҫирӗплетрӗҫ. Вӑл пире чӗлхене юратма, тӑван халӑх малашлӑхӗшӗн ӗҫлеме вӗрентнӗ тата пилленӗ те. Юнкун чӑваш халӑхӗн ҫырулӑхне пуҫарса яраканӑн Иван Яковлевӑн асӑну кунӗ пулчӗ. Унӑн Шупашкарти палӑкӗ умӗнче аслӑ вӗрентекенӗмӗре сума суса вун-вун ҫын пуҫтарӑнчӗ. Шупашкарти шкулсемпе аслӑ шкулсенче вӗренекенсемпе вӗрентекенсем те, ҫыравҫӑсем, поэтсем, тӳре-шара та. Иван Яковлевӑн чӑваш халӑхӗшӗн тунӑ ӗҫӗ паян та виҫесӗр. Шкулсем уҫасси, алфавит тӑвасси, ҫырулӑха аталантарасси ҫакна пӗр ҫын тума пултарни тӗлӗнтерет. Атӑл тӑрӑхӗнче 17-мӗш ҫул тӗлне чӑваш шкулӗсем пӗр пине яхӑн пулнӑ. Иван Яковлев уҫнӑ Чӗмпӗр чӑваш шкулӗ вӑл хӑйне евӗрлӗ университет пулнӑ. Мӗншӗн апла калатпӑр? Мӗншӗн тесессӗн ҫак шкулта чӑваш писателӗсем, композиторсем, ӳнер ӑстисем тата кино енӗпе ӗҫлекенсем те чылаййӑн тухнӑ. Константин Иванова, Федор Павлова, Яким Максимов Кошкинские тата ыттисене те искусствӑн тӗрлӗ тӗсне аталантарма хавхалантарнӑ. Чӑвашсем кӑна мар, ытти халӑх ҫыннисем те Иван Яковлева сума сӑваҫҫӗ. Вӑл темиҫе ют чӗлхе пӗлнӗ, тӗрлӗ ҫӗршыв ӑсчахӗсемпе ҫыхӑну тытнӑ. Вӗрентекенӗмӗр ӗҫсене шутласа пӗтерес те ҫук. 40 ҫул вӑл Библи куҫарнӑ. Хӑйӗн ӗҫне мала тӑсма вара патриархӑмӑр чӑваш халӑхне пехилленӗ. Унӑн халалӗ ҫинчен эпир пӗлетпӗр. Унта вӑл пире чӑваш халӑхне юратмалли ҫинчен, ҫемьене юратмалли ҫинчен, чӑваш чӗлхине юратмалли ҫинчен ҫырса хӑварнӑ. Эпир унӑн ҫулпа утатпӑр. Унӑн халалӗ пире вӑй парса тӑрать. Паян урамра чӑваш чӗлхи илтӗнни, театрсенче чӑваш драматургӗсем пьесӑсене лартни, кӗнекесем тухни – ҫакӑ йӑлтах аслӑ вӗрентекенӗмӗрӗн пуҫарӑвӗ тата ун ӗҫӗн тӑсӑмӗ. Тӗрлӗ халӑх ҫыннисене тӗл пулма, туслашма пулӑшакан уяв пирки малалли сӑмахӑмӑр. Шупашкарта «Шӑпчӑксем» ятпа хорсен фестивалӗ иртрӗ. Унта хутшӑнакансем Туркменирен, Латвирен, Чӗмпӗр, Мускав облаҫӗсенчен, Тутар Республикинчен, Иваново хулинчен килсе ҫитрӗҫ. 15 пултаруллӑ ушкӑн сцена ҫинче илемлӗ сассипе, шукӑль тумтирӗпе куракана тыткӑнлама пултарчӗ. Профессионалсемпе пӗрлех кунта кулленхи пурнӑҫра юрлама кӑмӑллакансем те сцена ҫине тухрӗҫ. Ҫак фестиваль 12 ҫул каялла Филипп Лукин ячӗллӗ пиллӗкмӗш музыка шкулӗн пуҫарӑвӗпе пуҫланнӑ. Вӑл Чӑваш Енри хор коллективӗсене пӗрлештернӗ. Хутшӑнакансен йышланнӑран халӗ ҫак уяв Раҫҫей шайӗнчи фестивальсен шутӗнчех. Пирӗн ҫамрӑк ентешсем те республика тулашне е тата чикӗ леш енчен те хӑйсен маттурлӑхне кӑтартса килеҫҫӗ. Чӑваш Ен шкул ачисем Беларусь Республикинчен кубокпа таврӑнчӗҫ. Ҫак кунсенче Молодечно хулинче ялти шкулсен спартакиади пулнӑ. Ӑна Беларуҫе нимӗҫсенче хӑтарнӑранпа 75 ҫул ҫитнине халалланӑ. Пирӗн ентешсем спартакиадӑра шывра ишессипе палӑрнӑ. Чӑваш Енрен тухса та курман. Кунта вара тӳрех чикӗ леш енне, Беларуҫе кайрӑмӑр, пӗлтереҫҫӗ спартакиада ҫӗнтерӳҫисем. Шиклентӗмӗр, хумхантӑмӑр. Пирӗн ҫине питӗ пысӑк яваплӑх ӳкрӗ. Чӑваш Ен чысне кӑна мар, Раҫҫейӗн сумлӑ ятне те хӳтӗлемелле-ҫке. Эпир кашни кунах нумай ӗҫлерӗмӗр, тренировкӑсене ҫӳрерӗмӗр. Ӗҫне кура ҫитӗнӳ. Муркаш шкулӗнчен спартакиадӑна сакӑр вӗренекен хутшӑннӑ. Кашни ача медальпе таврӑннӑ. Пӗрре мар, икшер илнисем те пур. Софья Леонтьева вара виҫҫӗ, Иванова Милена тӑватӑ медале тивӗҫнӗ. Пурӗ Чӑваш Ен спортсменӗсем 10 медаль тата спартакиада кубокне ҫӗнсе илнӗ. Ӑмӑртӑва хутшӑннӑ Саша Тегерлеева 50 метр ирӗклӗ майпа ишсе пӗрремӗш вырӑн йышӑннӑ. Пӗрремӗш класранпах ишме вӗренме ҫӳретӗп. Уроксем вӗҫленсен тӳрех секцие каятӑп, пӗлтерет Саша. Ишме мана питӗ килӗшет. Шывра хама пулӑ евӗр туятӑп. Эпӗ ҫак ачасемпе мӗн пӗчӗкрен ӗҫлетӗп. Вӗсене эп ишме вӗрентрӗм. Тӗрлӗрен евӗрте ишме пултаратпӑр. Ҫамрӑк спортсменсен тӗрлӗ енӗпе ишме тивнӗ. Ирӗклӗ майпа, ҫурӑм ҫинче, брасс мелӗпе. Хутӑш эстафетӑра 100 метр ишсе пирӗн яшсемпе хӗрсем иккӗмӗш пулнӑ. Кашни 25 метрне тӗрлӗ енпе ишнӗ. Баттерфляйла, кроль меслечӗпе, брасс мелӗпе тата ҫурӑм ҫинче. Ҫӗнтерӳҫӗсене хатӗрлемелли вӑрттӑнлӑхсене Валерий Леонтьев пире уҫса памарӗ. Ҫакна кӑна палӑртса хӑварчӗ. Ӗҫлесен ҫитӗнӳ пулатех. Нумай ӗҫлесе пысӑк ҫитӗнӳ тунӑ ҫынсемпе эпир хаваспах паллаштаратпӑр. Наци телекуравӗн эфирне куллен тухакан ҫакнашкал ярӑмсенчен пӗри «Самана» кӑларӑм. Черетлӗ тӗлпулу тунтикун юпа уйӑхӗн 28-мӗшӗнче пулӗ. Вӑрттӑнлӑха уҫса паянхи куракана пулас хӑнапа кӗскен паллаштарас кӑмӑлӑм пур. Эпӗ кӑштах шӑрпӑкларах ҫутӗҫ министерстви мана тӑваттӑмӗш хут почетный грамота парсан пӗрне тавӑрса патӑм. Эпӗ ун пек тӑват хут герой мар ведь. Ӑна астӑватӑп-ха чӑвашла ҫырман тесе. Унта чӑвашлах тумалла йӗркеллӗ. Александр Николаевич эп тутар чӑвашсене ытлашши мухтаймастпӑр. Ҫӗнтерӗп-ҫке чӗмпӗрсем. Вӗсем пӑртак чеере кайран, кайран майӗпен кӑна вӑранчӗҫ. Тата мӗн ыйтмалли пур, давай. Халӗ эпир пӗр япала ҫинченех калаҫатпӑр. Наци академийӗ пирӗн пур, халӑх академийӗ тата Район энциклопедийӗ халӑх академийӗ йӗркелесе ячӗ. Вӑл ӗҫе тӗрӗссипе пирӗн тӗпчев институчӗ тумалла. Ҫав пирки калат. Сирӗн умма эп студентсене задача лартрӑм. Эсир мӗнле филологсем чӑваш чӗлхине хӑвӑр хыҫҫӑн пӗр сӑмах хӑвармасӑр пулса Вот. Уна эс манса кайман. Эпир чунпа пурте пекех уҫӑмлӑ вӑрттӑн тӑшман маррисем, сутӑнманнисем тӑван халӑхшӑн, тӑван культурӑшӑн ӗҫлетпӗр. Тӗп принцип унта мӗнле? Малтан сиен ан ту, малтан ан ҫап. Сана ҫапрӑш пулсассӑн, тӗрӗс мар ҫапрӑш пулсассӑн, тавӑрни вӑл сӑваплӑ. Пирӗн пурнӑҫ тӗрӗссипе ҫавӑн чухлӗ йывӑрлӑх вырӑнӗнче хӗрарӑм хулпуҫҫи ҫинче тытӑнса юлнӑ. Аякра тӑшман шырама кирлӗ мар, пирӗн ҫине никам та тутар-монгол ҫарӗ пек халь килмеҫҫӗ, шалтан тасалмалла. Эп кӑна ытла хӗрсе каларӑм. Эсӗ касса пӑрахатӑн пуль-ха. Ну, сана калани те вӑл маншӑн пӑртак тӳрӗ калани. Палласа илтӗр пуль тетӗп, ҫитес тунтикун каҫхи 9 сехет ҫурӑра самана кӗрекинче паллӑ ӑсчах, литература тӗпчевҫи, вӗрентӳҫӗ, халӑх ӗҫӗн хастарӗ, таврапӗлӳҫӗ Виталий Петрович Станьял пулӗ. Мӗнех, канмалли кунсене вара аван ирттерӗр, паянлӑха сывпуллашатпӑр. Ҫитес тунтикун тӗл пуличчен чипер юлӑр.